Москвадағы имҷі Эргаш Топоев Хакасиядағы идінҷектернең хада пірге Асхыстағы ӧӧн имнег туразының имҷілеріне ас-тамахтығ сыйыхтар читірген. Ол коронавирус ағырығға позы хаптырған кізі паза вирустығ чоннаң тоғынчатхан имҷі аалдағы арғыстарын чахсы оңарча. Аннаңар аның чахиин толдырып, «Благодарение» чыындының араласчылары Асхыстағы ӧӧн имнег туразында изоляцияда тоғынчатхан имҷілерге 25 тулуп ағылған. Таныхтир кирек, пу полызығ оларның пастағызы ла нимес. Чыынды Ус-Чӧл паза Ис аал чӧптерінің чуртағҷыларына пос кӱзінең ас-тамах тимнеп ідӧк читірген. Карантинде, терапевтическое отделениеде пістің 37 сотрудник вместе с реанимациянаң хада считается. Но пірее пасха кізілер больничныйда паза тынағдалар. Аның ӱчӱн пол парған пістің піди 25. Ӱс врач пістің, ӱс врач ибде одырчалар. А пасха ікі врач мында терапевтическое отделениеде тоғынчалар. А аның пасхалары младший и средний персонал. Сидік туста чонға ӧткін хабасчатхан чыындының араласчыларын имнег туразы алнында аймах пазының орынҷызы, ӧӧн имҷінің тоғызын толдырчатхан устағҷы паза имҷілер удурлааннар. Олар мындағ полызығға тың ӧрінгеннер, алғыстастарын читіргеннер. Анзы пілдістіг, чабых оңдайда тоғынчатхан имҷілерге, фельдшерлерге паза санитарларға кӧмес тее хайығ тың кирек. Пу пістің мында фильтр-бокс турча, анда температурить полчатхан кізілер паза с признаками пневмонии, оларды пістің врачтар кӧрчелер, фельдшерлер кӧрчелер, аның мында чатпинчалар ағырыбысхан кізілерді. Піс оларды инфекционный больницазар паза Черногорсксар, алай ба Саяногорсксар апарчабыс. Пістің тоғыс парча перепрофилирование Бельтырской участковой больницаны азыбызарға лёгкие форма коронавирусной инфекцияның. Мындағ тоғыс тізең Асхыс аймаанда коронавирус табырах тарапчатхан ӱчӱн апарылча. Иди пӱӱнгі кӱнге мында ағырығға 16 кізі хаптырыбысхан. Вирус Ис аалда, Пилтір посёлокта, Асхыста, Асхыс станциязында, Чоғархы Пазада паза Ӧк Пилтірінде табылған. Хакасияның хазых хайраллаҷаң министерствозы анзын сизініп, аймахтағы имнег тураларынзар арачылығ кип-азахтарын ызып пастабысхан. Асхыстағы ӧӧн имнег туразының имҷілері ол полызығнаң иң пурун тузалан сыхханнар.